কোন ক্লাসে পড়ে? ক্লাস 5-এ। স্কুল ছুটির পরে আর বাড়িতে আইছে। বাড়িতে আইছে না। আপনার কোন সময় খবর, মানে, জানাজানি হয়েছে? 3টা। 3টার সময়। এরপরে কোন কোন জায়গায় খোঁজ করছেন? স্কুলে, তারপরে সঙ্গী যা আছে সবার বাড়িতে গেছে। কাছে একটা ইনফরমেশন আসে যে ক্লাস 5 পড়ুয়া একটা মেয়ে, সে স্কুল থেকে আর বাড়ি ফিরেনি। অ্যাকর্ডিংলি তদন্তে নেমে জানতে পারি যে কিছুক্ষণ পরেই ছেলেটা উক্ত মেয়েটাকে ছেড়ে দিয়ে যায় বাড়ির কাছাকাছি। একটা মামলা রয়েছে মহিলা থানাতে, তদন্ত চলছে আমাদের। সেকশন 127, subsection 1, 96, 76, 65 within bracket 2 of ভারতীয় ন্যায় সংহিতা and section 4 of POCSO Act. Na·ara chu·gimik an·seng baljokna sikama ma bang·gijasan? Chu·gimik da·nang. Indakode koros ka·mitingo maina chu·gimikko nijaenga, Plus F marka donggipako. Plus F? Salantio, an·chingni cha·anirango be·ena namgnirangkode bang·akon watchanga, jean an·chingni bimang, gisik, poraiani, nambate dakani, man·dapani aro gimikkon neng·nikata. Nang·koban. Indakpile anga cha·unan ma chu·ongjak? Oe, chu·gimik nanganirang. Uni gimin na·a atta, merong, kari, to aro dutrangko koros ka·engon Plus F marka donggipakosa nibo. Maina uno iron aro vitamin-rangko nangani kri on·a. Song·e chane cha·oba, mikron chinioba aro cha·toanioba maming dingtanganiko uijawa. Dingtang rikaniko uijaora mainasa bringskaengjok. Indiba mingsao bilongen dingtang rikani donga. An·chingni an·seng baljokanio. Nambata cha·ani ringanichi, nambate janggi tangani. Plus F marka donggipa cha·anirangko da·aloni jakkalbo.